Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman.
dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikolan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at hora mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. Asin Panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtataunin serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Ang sakundagan
Serbisyo Asin Ripat. Nata ngaya o si say nagsabi sa imong gwapo ka. Oy mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Aruba, Ma'am Joy, kay Chairman Jodelin, kay Ma'am Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po muna kita sa programa Serbisyo Asin Riparo ngunyang pong aldaw kita nin Webes na, Thursday na no. Atris na po kita ngunyan kang bulan na Oktubre taon 2024. Sabayan po nindo mga tugang, mga kabayan, ang sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Update kita kan mga nakapag-file na, saka ma-file pa sana kag COC. Perestoryahan naman kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga riparo man po nindon pigpapaabot digdi sa programa. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining program tangon yan. Oy naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. October 3. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa kay mate na Mena Tessa Alcala Morales. Birthday niya ni Mena Tessa. Kasuod birthday man ni Ma'am Joanne Pasis Sainz. Diyan po yan sa TV. Isa'y pang may birthday ngunyan, Sir Jonathan Mondragon, birthday mo tabi ngunyan. Si Sir Jonathan Mondragon dyan sa San Francisco Institute of Science and Technology. Good morning! Birthday ngunyan ni Sir Jonathan. Permi ini nag-didemo sa mga karaban ni Congressman Jel Bungalon ang TESDA. Kari nagdemo naman kamo duman sa Aplan Barangay dyan sa Tabaco adi. Karming kasabay ang TESDA. Ano pa TESDA na kamo? Oy mga tugang, sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, tasyaman po ang nakakaaram kaya. Eyo. Bagong iyo tabi Ma'am Tuason, Ma'am Lingling. Good morning, watching digdi po sa Pilar, Sorsogo. Yan na naman tayo dyan sa Pilar. Kumusta tabi sa mga taga Pilar? Siyempre mga tugang, salamat Lord. Thank you Lord
Sa panibago na naman na aldaw na itinao mo sa lambang sa samuya ngunyan. Bala ka na tabi Lord ha, igiya mo po kami, i-guide mo po kami kan samuyang mga gigibuhon. Tangani po day kami magkasala po sa samuyang kapwa asin maging sa imo. Bala ka na tabi Lord ha. Salamat Lord. Thank you Lord. Sige tabi mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live po mga tugang kita sa BicolNet TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po, nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. Bawal po ang kidit, asin bawal po ang ma-stress sa pangapanahon pong ini. Piso asin ripat. Good morning tabi kay Ma'am Tuason dyan sa Pilar, Sorsogon. Kumusta? Kumusta tabi? Ano iyan? Paraw Festival dyan sa Pudkayan, dyan sa Pilar. Festival ano yan? Paraw Festival. Sige ha. Kumusta tabi dyan, Ma'am Lingling? Enjoy lang po ako sa imo mailing sir. Yun mo yan. No rin daw tabi kita, Sir Jonathan Mondragon, makaduman sa Pilar. Katana lamang kita ki mga seafoods. Oy, may slot pa databi sa EIM INSI 3. Pasiring na lang po kamo dyan sa San Francisco Institute of Science and Technology. Dyan tabi yan sa San Francisco, Malilipot, Albay. Dyan na po kamo, may slot pa sa EIM 3, NC3. Gari kaya paano tabi, Sir Jonathan? Ako ko ta gusto ko, kaya lang nasusupog ako. Magdigdi na lang po kamo sa kuya pag kinasal ako, sabi ni Ma'am Lingling. Yo! Agal kaya ni Sir Jonathan, mapagkasal na da si Ma'am Lingling, gari man si Ma'am Joy. Ma'am Joy na Cargulyo, mapagkasal naman. Mag-isip-isip muna kamo magpabago kamo magpagkarasal ta, mahal tabi ang bagas. Dahil man baga naging 20 pesos o kilo. Tapos ngunyan ngayon, ma-eleksyon na naman. Tuturuga-tugaan na naman kita tabi, Ma'am Tuason. Kumusta tabi, Sir Supailing kasod ma? Nagpa-picture ka na baga? Ma'am Tuason, ang nagpapa-picture tabi naman sa mga nakapile na. Filing mo ito. Rabo pa kaya sinda mag-file o di irinotan ko na logo. Rabo pag duman ko sa Comelec dahil pa kinagpa-file. Sabi ko kay Madam, maray pa ya ako, Madam, ako na ang ma-file. Nem, inirinotan ko baga. At akong igwado man na form na senador, senador ako.
bata ngayon por mayor. Ya ano ma? Yan daw tabi Ma'am Tuason, naputunta ka pag laban man ang ganda ko. Sa'yo ang suporta mo. Sige daw. No. Abigail, Matianso Bundo. Good morning. Anan mga riparo taha, siyempre mga tugang padagos kitang nakatutok kunyan sa mga pagfile kang COC, ngunyan databing aldaw, pitya tres. Ang sabi, maswerte dam pitya tres. Maswerte da. Ayo. Paano ka man masuporta sa kuda man akong pirak. Kasubanggi may nakaulay akong politiko. Niya ko noring katabi mapile kang COC so ibang kaya na mapile pigpipili so aldaw may maswerte dang aldaw may malas na aldaw. Sabi kang nakaulay kong politiko kasubanggi tubod-tubod nga kan nga malas na aldaw na yan. Ang mahal na Diyos nga, de man nga nagibuki aldaw na malas. Yo. Ngunyan, kung dai ka ngaya maghigos, tapos dai kang pirak, sigurado ngaya madadaog ka. Dawa ngaya masurting aldaw o kaya malas na aldaw ka mag-file. Pag dai ka ngayang pirak, tapos dai ka nagigos, daog ka ngaya ka. Salamat kay Ma'am Tuason. Day niya man da kay puhan ang pirak. Kay puhan niya ngaya sintabo. Ay Ma'am Tuason. Sa tiwi, habo dyan kang rinibo. Habo dyan kang rinibo. Ang gusto dyan sa tiwi, sintabo. May sintabo ka ngaya. May 1,000 niya ako digdi. Abo, gusto ko sintabo. Diyan sa tiwi, adi makonsuelo. Abo ko nga kang 1,000 mo nga. Gusto ko nga sintabo. Ne. Diyan man sa probinsya kang Catanduanes, ang pirak diyan, may imo ka nga. Ay pangyari tabi Sir Javier Bunza. Maayong buntag mga taga Tagoytoyanon asin mga taga Bicolnet TV. Norin ang piyesa sa Tagoytoy. Garima piyesta dyan sa pig-agihan ko ha, dyan sa may parting Bariw kang Malinaw. Garima piyesta man dyan. And ngunyan bagang Oktubre mapiyesta man sa San Rafael ade. Balading, Legazpi, so may mga patron na San Rafael. Mapista naman. December pa pala ng Tagoytoy, aloy pa. Ang Oktubre sa Bariw, gari mapista na dyan sa Bariw. And gari dyan sa sa Pudkeni, dyan sa barangay Bungabong. Pista man dyan sa barangay Bungabong. Sa Balading, October 23, kasabay yan kan Legazpi City. San Rafael man, tapos Pawa kan Tabako. Ayun. Sige. Oy, ano ngunyan tabi, Ma'am Tuason? Teachers Day ngunyan. Teachers Day ngunyan. Teachers Day ngayon ngunyan kan mga maestra. Alangan man nga Teachers Day kan mga nurse. May listahan si Ma'am Tuason kan mga piyestahan, libre lamang ngayang pagkaon. Aw sa aga pa ang Teachers Day adi. Taon ni tabi Ma'am Tuason ha, makamundong barita ini dyan sa may parting Kamsur. May paratukdo dyan. May maestra dyan na nagadaan. Para mo tabi Ma'am Tuason so kinagadan kang teacher. Natuklaw idinin kubra. Natuklaw nin kubra.
dinara sa ospital, pag pasiring sa ospital, wara ki anti-venom na pang-injeksyon. Natigbak sa maestra. Name. Yan ang mga makamurumundong bareta pag mangarog ka na di. O, bata masilibrar kang Teachers Day palansaga. Di ba National Teachers Day ngunyan ay Teachers Month. O, di sa agad databi ang Teachers Day kang mga teacher. Ngunyan daan selebrasyon kang ibang school. Rumduman ko lamang, ano do kung mapasyaran ko sa mga teacher ko? Darang ko lamang ki Burak. Darang ko lamang ki Burak tabi, kawawa man so teacher. Yung ani tabi mamlingling. Maria o si Padi. Sabi ni Sir Javier Bon sa tabi, Ma'am Tuason, aram-aram mo daw sa mga pistan. At may listahan niyan si Madam Tuason. May listahan kan mga pistahan. Iyo. Ano pan mga reparo tangon yan? So, Albayano tabi na naging top notcher sa social work licensure examination. Official na po iniong empleyado kang DSWD Bicol. Wow! Kinuatulos kang DSWD Bicol. So, Albayana bagang naging top notcher sa social work licensure examination ka na kaaging September. Yaon na dyan sa DSWD Bicol nagtatrabaho. Very good. Sabi digdi mga tugang matuninong na eleksyon dyan sa Banwaan kang Libon. Pig-share to po kang PNP Bicol. Sana bako sana sa Libon, gabos na Bicol Region dapat matrangkilo ang eleksyon. Yeah. Chocolate na tabi sir ang pigtatao sa mga teacher bako na tabi Burak. Oh iyo. Sige daw tamahanap kitang chocolate. Pasyaran ko daw sa mga teacher ko tabi Ma'am Chanor Kapos. Joed, good morning. Ini man so pagpapasalamat sa mga paratokdo adi. Mga paratokdo baga professional na sa mga estudyante ninda, may mga politiko na, may mga doktor, may mga engineer. So maestro yaon manggiraray sa eskwelahan. Yo, so dapat na rumdumon taman. Takong bako por dahil sa mga teacher ta, inda kong hain kita ngunya. Yo, salamatan ko sa teacher ko. So teacher kong crush ko, ay crush ako. Ay, Ma'am Tuason na po ton taka. Wag kay mga paratokdo man na nagkakakras sa indang mga estudyante o talagang garing padaba sa nabilang ngayon sa rong aki. Ako kay ito padabaon ako kan teacher ko. Bata daraga ka ito. So, kadaklan mambagang teacher daraga. Yo, padabaon ako kan teacher ko ka ito. Padabaonon ako. Ngaya Manuel, dahil ka ngayon maglampaso dyan, dahil ka ngayon maglimpya tabak ka ngayon dyan, at yung ka ngayon kang hapo mo. Hapuon ako ka ito tabi, Ma'am Tuaso. Kaya padabaon ako kang maestra ko. Ngayon Manuel, dahil ka na magsamod.
Magtukaw ka sana dyan sa gilid, na baka nga atakiyong ka kang hapo mo. Padabaw na ako kitong teacher ko. Hindangon niyan ko nakaagaw man ito. Yo. Sabi ni Ma'am Lingling, kami man niya, tawan mo man tabi kay chocolate habang, habang gahiling po ngayon sa imo. Iyo Baysa na tapadaranta kan chocolate. Anong gusto mo tabi, Ma'am Lingling, na chocolate? Napadaran mi ka. Matuninong po ang eleksyon kung gabos igwang paipit. Daing ribok. Ang problema nga ni tabi, Ma'am Tuason, gabos igwang paipit, kaya lang dahil man nakakaabot duman, tabi banatan kan mga leader. Diyan nagkakaigwak hiribok. Nakalista tapos dahil man nakakaabot sa inda. O diyan nagkakaigwa tabi kiribok. Siyempre magkakaribok yan, linista mo nga ako tapos dahil mo sa kukit tinao. Maringi kan, dahil ko iboto ang kandidato mo. Kaya baga may mga nangyayari pagkatapos ng eleksyon, so leader nawawara. Nawawara so leader, minadulag. Pagkalipas ki parang aldaw, pag uli, may dara ng bagong motor. Ali sa motor trade. Hiling mo na. Pag ako minapadaba ki estudyante, dai ko ipasar. Tanganing next school year, kay bago tama man ang ganda di. Yo. Ito suda ginibukan teacher ko ka ito. Bako pala nako padaba. Dapat pala pagpadaba mo sa imong estudyante, dai mo ipagpasar. Tangani next year, kaiba mo man giraray siya. Iyo pala na di. Yugo-yugon mo iyan. Bago pala nako padaba kay itong teacher ko. Tapi nasara ko. Dinek ang sunod na school year, dai na ako. Wala na, dai na kami nagilingan lugod. Iyo man ang gada di. May narumduman ako kayang tabi, Ma'am Tuason, na tigsasabi mong dai pinasar kan teacher. Mala, ang high school baga, 4 na taon man sana. 4 na taon man sana baga ang high school. Sumidbid ko, ginibong 6 na taon so high school. Ara mo kung nata. Oro half day sana siya naglalaog. Half day sana naglalaog, pero ang grade niya 75. Sabi niya sa magurang niya, iguyugod man nga ni ma. Half day sana nga ako naglalaog, pero 75 ang grade ko. Paano nga kung mag-whole day ako kay ni 150 nga yan eh. O kaya tabi, so 4 na taon na high school ginibong anom. Tapos huni na. Ma'am Tuason, nun iso nangyari. Pagkatapos kay 6 na taon nakagraduar. May award pa. Loyalty Award. Ang makaugma pag itong namidbidan kung ginibong 6 na taon so 4 na taon sa high school, naging official pa kang sarong banwaan. Yogon mo yan. Ayun, napigsabi ko. Naging official pa ito sa banwaan. Guminana. Hiling mo na yan. Pagpadaba kang maestra,
kung ano ang mga patrabaho sa arong ninda, papadumanon ka ta, mapalimpya ka kang mga podkeni langag niya. Pagpadaba kada kang maestra, pipadumanda sa aro. Duman papalimpya. Sabi ni si Javier, palimpyaon kang ikan lasngag niya. Nangyari, dahil man gari, arogan. Dahil man nindo pag-aroga ka ng mga teacher. Padabawang kan mga teacher. Ma'am Alon, nakapitin, good morning. Padaba kon mga teacher. Kaya palan padaba palan ako ni sir. Padaba kon teacher ka tabi, Ma'am Lingling. Teacher ka. Padaba kon mga teacher Difficile magpadaba. Sabi dyan sa may parting 3rd district, payaba ko kamo, palangga ko kamo. Palangga ko kamo. Tabi mga tugang tamay pig-abangan kita ngunyan, digdi sa probinsya kang Albay. Igwang ma-file kan sa iyang COC. Igwa talaga. Nailing mong filing ngunyan, schedule kang pag-file kang COC. May ma-file talaga ngunyan. Ngunyan aldaw halaton tayan, tama kontrobersyal, yung tigbapabarantayan kan mga albayano. Ano ba ngayon ini? Makandidato da sabi nga disqualify. Yan. Abangan tayan ta gari ma-file da tabi ngunyan, aldaw. Sige, mga tugang. Yan po sa tuyang mga ririparohon ngunyan tabing Webes. Yan. Alas 7:33 na. Mga tugang, mga kabayan, pasalamatan tanamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo asing reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Gulbutana sa Bicol Net TV. Siyempre mga tugang, salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan makuha. Along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners, dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidor Boarding House, o dyan na po kamo sa MBY Dormitory, ha? Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, salamat uno. Ohayo gusay mas ingat tabi dyan, malipot-lipot na. Ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay, City Councilor Renier Burse, kang syudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Yaon man po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Kay Boss Bob, makukuha yan dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Dyan tabi ka mo magtaya sa loto, ha? Bako tabi sa wete! Ay chance lamang kita maging milyonaryo sa loto. Pag nanggana ka mo sa loto, baratuhan manindo ako. Iyan ngaya, kung marumduman ka pa, kung nanggana na sa loto, marumduman ka pa daw ka. Ay inda. Kaya ang sabi ko, magsumikap ka. Yan tabi mga tugang, mga kabayan, na sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Manny Moxea sa programa Serbisyo asing reparo sa Bicol Net TV. Alas 7:36 na mga tugang, ang satuyang Philippine Standard Time. Aramon tamo na tabi ang magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon.
Aramon ta si Bagyong Julian, kung hain na. Naramon taman kung may mga iba pa pong raot nin panahon na posibleng lumaog po sa satuyang area. Sige tabi ha, kung ang tatabi mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi, Pag-asa. Good morning, Pag-asa. Magandang umaga, ako po si Benison Estareja. Meron muli tayong update regarding po sa ating minomonitor na si Typhoon Julian with international name na Kraton as of 5 in the morning, araw ng Huwebes. As of 4 in the morning ay huling namataan ang bagyong Julian, that's 265 kilometers hilagang kanluran po ng Itbayat, Batanes. Patuloy na humihina at 140 kilometers per hour malapit dun sa kanyang mata at may gustiness hanggang 170 kilometers per hour. At mabagal pa rin po itong kumikilos pahilagang silangan at less than 5 kilometers per hour lamang po yung bilis nito. Kitang-kita dito sa ating satellite animation yung mga areas pa rin sa southern Taiwan na nagkakaroon ng malalakas na ulan habang wala na masyadong mga paulan po na mararanasan, mga light to moderate rains na lamang po dito sa Hilaga at gitnang Luzon. Samantala, kitang-kita naman sa ating satellite animation itong mga kumpul ng ulap, mga kulay pula, minsan mga thunderstorms po ito na malalakas dahil pa rin sa easterlies o yung hangin galing sa silangan, particularly the Pacific Ocean, kaya't magbaon po ng payong kung lalabas ng bahay. At wala naman tayong nakikita na ano pang panibagong weather disturbance or magiging bagyo hanggang sa weekend sa paligid ng ating Philippine Area of Responsibility. Base po sa pinakahuling track ng Pag-asa, kikilos pahilagang silangan po itong si Bagyong Julian ng mabagal. Posibleng pumasok ng ating area of responsibility this morning at pagsapit po ng tanghali or hapon ay maglandfall sa may southwestern Taiwan. Patuloy pa rin itong ihina and possible na severe tropical storm na lamang dahil may kalamigan na po yung karagatan sa paligid ng Taiwan at mas hihina pa ito pag landfall dahil bulubundukin na lugar po itong southern Taiwan. Estimated location po pagsapit po bukas ng madaling araw, 290 kilometers north-northwest of Itbayat, Batanes. Then pagsapit po bukas ng hapon ay posibleng mas humina pa ito at mag-recurve ng bahagya into a low pressure area dahil patuloy po yung paglakas ng high pressure area dito po sa may mainland China, extending papunta po dun sa may Japan, so hindi na makaakyat itong nasabing bagyong Julian. Estimated location by tomorrow afternoon is around 335 kilometers north-northwest of Itbayat, Batanes. Base po sa latest track ng Pag-asa, nahagip pa rin po nung outer rain bands itong extreme northern Luzon ng malakas na hangin. Kaya naman po, meron pa rin tayong tropical cyclone wind signal number 1 sa lalawigan po ng Batanes at tinanggal na natin yung signal number 1 dito sa Babuyan Islands. Para naman po sa magiging lagay ng panahon for this morning, asahan po ang maulap na kalangitan na sasamahan din ng mga light to moderate with at times heavy rains lalo na po sa hapon hanggang sa gabi dito sa may extreme northern Luzon, Batanes, and Babuyan Islands as well as portions of Ilocos Norte, Apayao, and mainland Cagayan. Then ang natitirang bahagi ng northern Luzon plus central Luzon, medyo makulimlim din po ang panahon. Minsan sumisilip ang araw pero madalas din po ang mga pulupulong ulan or pagkidlat pagkulog lalo na sa dakong hapon hanggang sa gabi. So make sure po na meron pa rin dalang payo. Dito naman sa Metro Manila, dito sa Calabarzon, Bicol Region, and Mimaropa, asahan pa rin ng bahagyang maulap at minsan maulap na kalangitan. Then may mga areas pa rin po na magkakaroon ng mga pulupulong pag-ulan lamang or pagkidlat pagkulog lalo na po sa dakong hapon at gabi. For Metro Manila, magiging mainit pa rin po at maalinsangan pagsapit ng tanghali hanggang 34 degrees Celsius. Ganyan din sa mga nearby areas sa Calabarzon hanggang dito sa may Bicol Region, habang sa Baguio City hanggang 23 degrees at ilang lugar dito sa may norte ang magkakaroon ng hindi naman kainitan na panahon. Sa ating mga kababayan po sa Palawan and Visayas for this morning, partly cloudy to cloudy skies po tayo at may mga areas sa may eastern portions na magkakaroon na ng mga pag-ulan as early as this morning. Then pagsapit po ng hapon hanggang gabi, bahagyang maulap hanggang maulap naman ang kalangitan na sinasamahan ng mas madalas na ulan kung dito po sa may southern and eastern portions of Visayas dahil po yan sa easterlies o yung hangin galing sa silangan. Temperature natin sa malaking bahagi ng Palawan and Visayas, magiging mainit pa rin po hanggang 33 degrees Celsius pagsapit ng tanghali.
Then sa ating mga kababayan po sa Mindanao, tulad ng nabanggit natin kanina, may mga areas na as early as this morning hanggang sa tanghali ay magkakaroon na po ng mga pag-ulan. So make sure po na meron tayong dalang payong at laging magantabay sa mga thunderstorm advisories and even rainfall advisories po ng Pag-asa. Mataas ang chance ng ulan within the next 24 hours sa may Davao Region, Caraga Region, and Soc-Sabjen na sinasamahan ng misa malalakas na mga pag-ulan. Habang dito naman po sa natitirang bahagi ng Mindanao, mga pulu-pulong mga pag-ulan o pagkilad pagkulog pa rin ang inaasahan sa umaga hanggang sa gabi. Temperature natin sa Zamboanga hanggang 32 degrees Celsius, habang sa may Davao and Cagayan de Oro hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon po, tanging dito na lamang sa may Batanes, meron tayong gale warning. Epekto na rin po nitong si Typhoon Julian, hanggang 4.5 meters yung taas ng mga pag-alon for today. Then sa natitirang bahagi ng Northern Luzon and baybayin po ng Central Luzon, naglalaro from 2 to 4 meters pa rin ang taas ng mga pag-alon, na siyang delikado pa rin po sa mga small sea vessels. Dito naman sa may Southern Luzon, down to Mindanao, asahan pa rin ang banayad na karagatan. Minsan po or madalas po nasa 0.5 meters lamang po ang taas ng mga alon. Pero kapag meron tayong mga thunderstorms, lalo na po sa bahagi ng Mindanao, posible itong umakyat sa higit 2 metro. At para naman po sa ating 3-day weather forecast, for the next 3 days, merong pinakamatataas sa tsansa ng mga pag-ulan, lalo na po bukas hanggang sa weekend sa malaking bahagi ng Bicol Region, Visayas, and Mindanao dahil po yan sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Ito yung linya kung saan nagtatagpo po ang hangin from the northern and southern hemispheres. At mas madalas po ang ITCZ kapag nasa transition period tayo or kapag nagpapalit po yung ating hangin from the southwesterlies proceeding to northeasterlies or galing na po sa may hilaga. Ang natitirang bahagi ng Luzon, particularly sa may extreme northern Luzon, asahan pa rin po bukas ang minsan makulimlim na panahon na sinasamahan ng mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms, habang ang Metro Manila and the rest of Luzon pa, asahan naman ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan sa susunod na 3 araw at may tsansa lamang ng mga saglit na ulan at mga pagkidlat pagkulog. Sunrise po natin ay 5:46 a.m., sunset 5:44 p.m. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo sa Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan, magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. May mga pag-uran-uranda kita. Digdi sa may parting Bicol area. Dahilan po yan kang Intertropical Convergence Zone. Di so bagyong si Julian, oto na pasiring sa may Taiwan pero paluway na. Minaluway man pala ng bagyo di. Malipot na databi sa tubig sa dagat. Maray ka ni paglagan sa nakiyilo ang mga dagat nga ning magluya ang bagyo. Nakakapaluya pala ng malipot na tubig, ano? Yari nga yan. Iyogod mo lagan mo kiyilo ang dagat nga ning maglipot. Nga ning day magkurusog ang bagyo. Nagkukuabag kikusog ang bagyo tabi Ma'am Alona sa dagat, adi. Ngayon pagyaon niya dyan sa dagat so bagyo, posible ngayang kumusog pata. Nagkukuaki kusog ang bagyo sa dagat. Ngayon, kunyang kung malipot ang tubig sa dagat, dahil siya makusog, nakakapaluya pala ng lipot. Ngayon, kung mainit pala ng dagat, lalo na minakurusog ang bagyo. Ngayon, arag pala ng aray ka ni padilibiran dyan ki blinuking yelo sa dagat nga ning malipot sa napermi nga di kita pagbagyo ho. Sisay daw na pwedeng no. Sisay
daw pwedeng maggibog kibatas narog ka na di. So pigapod na disaster preparedness. Pag nga may maraot na panahon, padilibiran mo kipaingurag na blocking yelo dyan. Ganing dahil na magkusog sa bagyo. Napoporkas na baga kang pag-asa ngaya so arog ka ini may nabibilog na bagyo. O di dahil siya makakabilog kung malipot sa tubig sa dagat. O tarog ka ni makusugon baga ining si bagyong ulyan. O ilinganin daw. Pasiring na dyan sa may parting Taiwan. Pero dahil na siya nakakatipon nga ni kikusog, tamalipot nga niyang tubig. Oh. Kumbaga parang matutunaw na sa nasubagyo. Iyo adi. Isa doon maorag kaning maorag na pag-aadal. Nganing day kita pagbagyihon. Daning day magkusog ang bagyo. Yelo man sa napalan. Malipot na tubig man sa nang kaipuhan. Sido kenin magkagibo keniyo. Di dahil na kita pagbabagyihon. Ang bagyo baga minakusugon ngayon pag yaon pa sa dagat, matipon pa ngaya inikikusog habang yaon sa dagat. Yung bagang pigsasabi kang pag-asa permi na posible ngayang kumusugon pa ang bagyo. Tayaon pa sa dagat. Nagtitipon kikusog. Yugon mo ang kumbaga sa tawo so dagat garijim ang mga tao baga nagpapakusog sa gym, nagbabarbil, nagpapadakula kang lawas, nagpapakusog. Ang bagyo pala niyo man. Pag ang bagyo yaon dyan sa dagat, nagpapakusog, gari nagji-gym. Ma-gym daw ngayon mo na kita nga ning makusog kita. Yun pala niya. Gari man palang tao, pag nagpapakusog, ma-gym ka muna. Nganing makusog ka. Yung man sana pala ng teknik. Nganing, dahil magkusog ang bagyo, dapat malipot ang tubig. Hindi ka daw ngaya. Nanap daw kikaoron mo. Uy, sa mga teacher ha, Happy Teacher's Day tabi sa indo. Mga ano ang napod sa indo? Bagong bayani. Ay dahil sa mga OFW pa lang sa mga bagong bayani. Iyo, bakong OFW ang tigapod na bagong bayani? So mga teacher, lumang bayani ka mo. Lumang bayani ka mo. Iyo, lumang bayani ka mo. Tas mga OFW, bagong bayani. Iyo. Sabi ni Ma'am Tuason, pag ako ngayon nagpapakusog, pag ako nagpapakusog, pag madiklom. Ano naman si Madam? Iusip ta ka daw kay si Ruwing. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Gari daw tabi, Ma'am Tuason, daog-daogon mo si Ruwing adi. Gari mas magkusog ka kay si Ruwing. Oy, 10 minutos tabi bago mag-alas 8, mga tugang mga kabayan. Break muna kita ha. Sa pagbabalik ta may pigbabantayan kita ngunya na aldaw dyan sa Comelec dyan sa province. Ta may mapail na ngunyang kisi-osi. Gari yao na duman naka-standby si PM Tony. Gari may misa muna. May mga arog yan eh. May misa. Tapos pagkatapos kang misa, mapail kang COC. Iyo. Tangon yan dang pityatres, maswerte da ang aldaw. Sabi ko nga ikasubang may kauron akong politiko. Dahil man niya yung kimaswerteng aldaw, kimalas na aldaw, kimaswerteng aldaw. Iyo. Ang importante nga dapat may guska. Tapos igwa kang pirak. Agday ka nga yung pirak, pundo na. Iyo.
Mabalik po kita. Uni man sa nadit man sa nini ha. Madali on sa natabi Kong ni. Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. O, 5 minutos tabi bago mag 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan, hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan yan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po Sindano. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. O dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan, asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursican Tabaco.
kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, sa kay ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Salamat. Mga tugang mga kabayan, balik po sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ngunyang pong aldaw kita nin Huwebes. Atres na kita kang Oktubre taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Hindi po sa kasatuyang programa. Kaya ano papigalata, duro-diretso na tabi kita. Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, 3 minutos na sa natabi, maalas 8 na tabi. Maalas 8 na. So may mga laog tabi sa opisina, magralaog na tabi. Pe Cantal Pobre, good morning pa shoutout na tabi dyan sa Purok 7 kang Labnig, ang Cantal family. Kay Ma'am Gina Malagueño Cavite, good morning tabi. Kay Idol Jan Competente, good morning man tabi sa imo. Nakaantabay man sa satuyang programa. Sa mga nakaantabay pala, paki-share na lang kan satuyang programa para po mahiling man kang iba. Ilang days na sa natabi, Sir Jan, ang pagsapit ng Pasko. Perang aldaw na sana. 83 days na sana. Tama ba? 83 days na sana. 83 días na sana, Pasko na sinta ko. Malapit na ang Pasko. May nahiling ako sa social media. Dahil man siguro makandidato pero nagugulpi na kan solo seat. Dahil man daw ka mukha yan. Miling nga mapail na kang COC. Miling nga maparail na naman, papanganaan na nindok kisulusit. Nahihira ko. Ako, naobserbaran ko ini tabi. Good morning kay Mayor Shi Capos Bilo. Naobserbaran ko ini ta. Nag-aarakiak naman sa mga opisyal ta. Ang pahit pala, gari ang nangyayari lugod, gari so, ngaya nagiging rason, nagiging dahilan ninda, ngaya, lalo ngaya kung ngaya mapacheck up, Chanor, mapacheck up ngaya dyan sa center, di pagkapacheck up, resitahan kan doktor. Ngunyan, tabi, Sergeant Competente, pagka-resitahi kan doktor, ituturo dyan sa DSWD. Ngunyan, so DSWD, matao. May tigtatao man sa DSWD, pero bako so kadakulan. Pagkatao sa DSWD, maduruman sa mga opisyal. Maduruman sa saro-saroon sa mga kagawad. Matarauman sa mga kagawad. Mas kitig diriit. Ang sunod ka na dudumanon, kung bako sa vice mayor, so mayor. Yogon mo ya. Nakakagulwi. Nakakagulwi. Gari yun na lugod so, gari ginawi na. Kinagawian na. Kinagawian na. Mayrak man tabi ka mo. Sus Maria Josep. Bako arog kaya ng pahit. Minsan, arog kayo ni, tama, mapail na bagatabi, Sergeant Competente. Kaiba ko si Ma'am Aruba. Mapail naman da si Jan Competente. Ang alalay niya, si Ma'am Aruba. Bado lang kalamang kanya. Bado lang kaya. So, iyon na yan tabi mga tugang ang nagiging gawi, lalo na ngunya na madali na naman ng eleksyon, aarabusun ta na naman sa mga makarandidato. Dumanon ta daw nga si Arog nga kaya, tama birthday nga si Pade. Agad nga lamang kitang pansit duman. Tapos, apod gani, pansit, panghanda, pampulutan, alak, yugon mo, ma-birthday ka, iaasa mo sa mga politiko, iaasa mo sa mga makarandidato ang ihanda mo. Salbatan.
Oy, narin tabi ka mo mapail Mayor Shi dyan sa Malinaw. Narin tabi ka mo mapail ngunyan kaya may pigtututukan kami ngunyan na mapail ngunyan aldaw. Mapail kang COC. Yo, hala to na dito nangyari. Hala to na ha. Aha. Sige. So ibada halato na taon ni may magayon akong nabasa kaya. Pag-arog na kaya baga kining mga panahon pag may ngaya arog kini may eleksyon, may mga katibiadan, may mga kalamidad, may emergency sa pamilyata o kung ano-ano pa man. Pag-arog ngaya kayan, permita ngayang naroromduman ang Diyos. Iyo. Alat nga mo na bago kita ngayang mapail kang si Usita, mapamisa daw ngayon mo na kita. Diyan ta naroromduman sa Diyos. Sir John. Pag may linog ngaya, Diyos ko po. Naroromduman ta sa Diyos. Pag may bagyo, aapodon ta sa Diyos. Pag may namamatian kita, aapodon ta sa Diyos. Diyos ko, tabangi kami. Lord, tabangi kami. Salbara kami. Pero pag masimba, manayata masirimba kita, pag ordinaryong aldaw, busy nga ako. Lingaw na sa Diyos. Pag-arog kaya. Yugon mo iya. Nalilingawan ta sa Diyos. Adi pag mga arog kayam. Pero pag kaipuhan ta na, ang didalaganan ta sumal na Diyos. Lord, salbaraman kami digdi. Lord, paganahamang kami. Kang nangganan nalingaw na sa Diyos. Yan ang mga katotohanan. Sabi digdi, kaito databing panahon, dangog ka tabi, Sir Jan kompetente ha, Ma'am Tuason, kaito databing panahon, libre ang tubig, baski sain. Libre ang tubig da kaito, maski sain. Ngunyan ngaya, may bayad na. Kaya itong mga panahon, libre ang tubig, mala. Diyan sa mga bubon, kung saan-saan na kita nagkukuha, libre. Libre ang tubig. Ngunyan, may bayad na. Ultimo sa diyuto na mineral water, 25 pesos. Tapos sudakula, 25 pesos man. Anong pagkakaiba nga kayan? Susadit, mas mahal kaysa sa dakula. Kaya ang sabi digdi mga tugang, kang inot nga libre. Ngunyan ngayang panahon may bayad na. Kaya ngaya, bako imposible na pag-abot ki panahon o kaya umabot ang panahon, ang mga chismosa, ang chismis, may bayad naman. No. Bako naman libre. Kaya databi ngunyan Sir Jan kompetente. Ngunyan pa sana ang mga marites irespeto ta. Taba katabi pag abot ki panahon, may bayad naman ang chismis. Bako posible yan.
Hindi nangyari. Iugon mo yan. Kang inot niya, libre ang tubig. Maski sain, libre. Maski sain kaduman, libre. Ngunyan niya, may bayad na. Kaya nga, posibleng pag-abot ki panahon, ining mga chismis, pag-abot ki panahon, may bayad naman. Kaya nga sa mga marites, irespeto tangon yan, pag-abot ki panahon, may mga bayad. Pangyayari tabi, Sir Jan Competente, ade? Desidido da si Jan. Desidido si Jan. Mga friends ko tabi ang tasinda da tabi ang mata sa kaugmahan. Ay, ano man na tayo ba maso nabasa ko? Ngunyan, sandali ha. Desidido da tabi si Jan. Sa 3 taon, nakaipo na tabi ribong pirak. Gana na ako, idol, sabi ni Sir Jan. Nagtipon na siya kipirak, matindi manini. Ang mga mariteser moks, mga friends kuan, tasinda tabi ang nagtataw sa kuya, kikaw sabi ko na sa imo. Kaya padabaon nindo ang mga marites, baka pag-abot ki panahon, may bayad naman iyan. No. Kang inot niyang panahon, libre pa. Libre. Ngunyan bagay nga. Ultimo ngunyan ng mga gulayon, so tikukuatasan ng kangkong dyan sa kalikali, libre ang kaito. Ngunyan pag nagkuha ka, may bayad na. Kaya baka nga pag-abot mang kipanahon, ining mga chismis, may bayad naman. Kaya irespitar tatabi mga tugang ang mga chismusa. Ay pangyari sa kinabang. Sige. Yaon dyan nan pag-iriba mi sa luwas, si PM Tony, yaon dyan nakatugay-gay sa katedral, dyan sa Albay. May pigbabantayan kami ong makontrobersyal na mapile ngunyan kang COC, digi sa probinsya kang Albay. So, nakatutok dyan si PM, tad-taod, malaog si PM, nakatutok na dyan sa Albay Katedral. Tangon niya na aldaw, ungon niya na aga, may mapile tabi ki COC. Apira kan sa mga nagfile ng COC, sa mga maabot na tabing panahon, ang mga standby, may mga sweldo naman. No. Hiling mo na baga, di kita magpinsar na baka man nagatabi si Javier pag-abot ki panahon na sa mga tambay may sweldo naman. Mapagalbagan pagtambay. Yugo-yugon man matambay ka. Pagtambay mo, papakiaraman mo subuhay kay may buhay. Ma'am Britannico, Abarientos, good morning tabi sa imo, mate. Di ba? Pag nagtatambay ka, papakiaraman mo si may buhay kay may buhay. Pag nagutom ka, makakan ka. Pagkakakan mo, matambay ka na. Matambay ka na naman. Babantayan mo na naman sa mga nag-aaragi. Papakiaraman mo na naman. Ichichismis mo na naman. Argang kayan. Kaya posible man hanggang pag-abot ki panahon, mga tugang mga kabayan, bagay ning mga tambay, may sweldo naman. Sige. Tabago tapalagon si PM Tony, ha? Standby sa natabi mo na PM Tony, ma-break mo na kita, tanganing makabuilo kita, ma-break mo na kita, ma-commercial mo na kita, tapos maorasyon pirata mo na kita, ha? Tanganing dordiretso kita, makalaog na si PM Tony. Sige, alas 8:11 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time, maorasyon pirata tabi mo na kita, tapos sa pagbabalik
Naka-standby na tabi si PM Tony dyan sa Albay Cathedral, dyan po sa Ciudad Can Legazpi. Sarabay tabi mo na kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey, Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Alshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:18 na mga tugang mga kabayan. Ang sa tuyang Philippine Standard Time ang oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sa na yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. So dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ha? Safe na safe po kamo dyan. Ang programang iniyasin ng oras na yan, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Bursican Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, and Capos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto. Yan. Okay, mga tugang, yan po ang sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Balik po mga tugang ang sa indong lingkod, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Unyang pong aldaw kita ni Webes na tabi at 3 na kita kang Oktubre, taon 2024. Sando po kita mga tugang mga kabayan, alas 9. Kaya papigalata, duro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. O dispiras na palan ngunyan tabi Tsa Norcapos dyan sa Barangay Bariw kang Malinaw. Iyo, mapiesta palan dyan sa agap Pitsa 4, 3 and 4. O di happy fiesta po sa mga taga Barangay Bariw. Dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Yo, happy fiesta tabi sa Indo. Niring nga tabi naman ha. Alam na pag may piyestahan, yan naman pagulpi naman ka mo. Yo, sige, ano so narumduman ko? Nalingaw ko lugod so pigpaparaisip ko kasubago. Ha? Madali na tagari ma-recall ko na tabi Sir Javier. Naglaog na pero nawara naman. Nagarigo ako ki importantihon
na naglaog na sa isip ko kaso bago nawara naman tabi Ma'am Tuason. Iyan ang problema kang arog na kining panahon. Nagkakaedad na da kita, arog na kaya. Maliningawon ka na ngaya. Sige ngaya paanong kapot kibaho. Yo. O nalingawan ko pating isurat. Tadtaod tabi ha. Pigalatay ni si dyan sa katedral. Inutuntada mo nining tabaka dahil kasubago naglaog na pero nawara na naman tabi Ma'am Tuaso. May importantihon kita. Tigano ko na nga ni nawara naman lugod. Tad baka bumalik giraray. Uni baya tabi mga tugang makamurumundong bareta ini dyan sa may parting presentasyon Camarinesur. Taigwa dyan kisarong para tukdo, teacher, mga tugang, na tinuklaw tabi, kinagat tinuklaw nin kobra. Duman man sana sa saindang lugar. Duman sa saindang, kumbaga sa compound ninda. Sabi mga tugang sa report na nakadangog da tabi si teacher, mga ribukang sa iyang mga ayam. May duwa siyang alagang ayam na maribok-ribok duman sa compound niya. Duman sa iyang lugar. Tapos, dinarahan da tabi kang teacher ning pagkaon sa duwang ayam. Baka ngayon nagugutom so ayam kaya nagribok. Dahil niya nariparo, mga tugang, Ma'am Tuason, na dahil niya nariparo, may kubra palang duman. Tinuklaw. Tinuklaw. Si teacher. Ngunyan, dinaraman databi so maestra sa ospital. Kaya lang databi, dahil man ki anti-venom. Dahil man ki anti-venom vaccine na available duman sa ospital na dinarahan. Isusinan makamurmudo adi. Dahil taman magapag-aasahan tabi na may mga ospital kita talaga digdi. May mga hospital tabi kita na dahil ki mga arog kayan. Bata gari ang bulong na ini. Gari nararot man sa natulos adi. Di pisilon dapat talaga igwa. Arog ka ini. Warang available na anti-venom duman na vaccine. Makamurumundo na bareta mga tugang sumaistra, binawian po kan sa iyang hiram na buhay. Tapos suduwa niya patabi palan, Ma'am Tuaso na ayam, kinagat man palang kang kubra. Gadan man suduwang ayam, uyugun mo, matindi yun so rabis. So kamandag kang kubra. Yugon mo yan. Pati suduwang ayam ni madam, kinagat kang kubra, gadan man. Yugon mo yan. Kita baga pati ang harong tabaga, lalo na paghararani kita baga sa makabasan. Dahil taman baga pag-iisip na igwa ki mga halas kung maski sa harong ta. Taso mga halas ngunyan harabo naman dyan sa lugar ninda. Gusto naman magpasiring naman sa mga maharong, sa dakol ang tawo. So mga buaya nga ni, yaw na nga sa munisipyo. Yaw na nga ni sa gobyerno sa mga buaya. So mga halas pa daw. Bata kita baga dahil man kita nag-uhuna na igwa ki halas. Dahil tamang pati naririparo yan, marilaman kung kada paglakaw ta, permita pig-isip may halas. O grabe so rara kang kamandag kang kubra. Ang makamurumundo digdi ta
may mga hospital talaga kita na wala ki anti-venom. Yun ang problema. May nangyari man kaini dyan sa may parting Malinaw, susoldados. Susoldados bata, matindi yun baga ang kubra pag minakagat ang kubra. Makusugon magsakat ang venom kaini sa utak tadi. Talagang nagagadan ang nakakagat. Igwaman dyan kayo sa Malinaw na nagpatrolya sa mga soldados dyan sa Aplan Barangays kang Malinaw. Tapos nakagat so soldados ki kubra. Yo? Ngunyan sa soldados, dahil sa natal sa naibagayan sa bulod. Pag standby ninda duman sa kampo, garing ngay malain ng pagmati kang soldados na saro na nakagat ki kubra. Hiling paninda nga ni sa kubra, pinabayaan maninda sa kubra. Tara maninda bagata, bawal man bagayan nagarada noon. Tamay mga purpose man iyan. Kaya nga ni linalang iyan kan sa tuyang kagurang nan, taigwa masinda ki obligasyon sa ibabaw kang mundo. Kang medyo tigluluya na sa soldados, dinara sa hospital. O mala yan, pag abot duman sa hospital, dead on arrival. Gadan man. Gadan man so soldados. Yugon mo yan. Bata ba ko man ito tagadigdi sa Bicol? Taga ibang lugar, na-assign digdi sa Bicol, mala yan. Nagadan sa soldados, bako sa bala. Nagadan dahil sa kagat kang kubra. Angon yan. Aputon ta daon mga ospital tadigdi kung igwasin da ki anti-venom vaccine so pang injeksyon kung ingka so may mga nakakagat na arog kaya. Daday ta mapigpipinsar lalo na sa mga eskwelahan o dyan sa Indotabi mamtuason dyan sa balsa. Harani ka mo sa salog, harani sa kabasan. Ngunya na nag-aarani na, siyempre so mga halas yaon sa kabasan nabubulabog. Masainan, madurulag iyan, pasiring andyan sa eskwelanin daw. O halimbawa, ngayon, dahil ka nagpipinsar. Medyo madurodiklong, pag log mo sa classroom, yaon pala sa may pintuan mo, natungtungan mo, tinuklaw ka. Mapadalagan ka sa ospital. Pag padalagan mo sa ospital, dahil man ki anti-venom, at tapos ang maliligayang araw mo. Bata dahil naman dyan bagaso, mga puro first aid baga na ngaya pag nakagat ka ngayon sa bitis itorniki mo ngaya so dyan sa may itorniki mo ngaya dyan sa may tuhod mo nga hindi magsakat so kamandag nga ba kaya niyo gakudan mo ngaya dyan sa may pudgan, sa may tuhod mo nga ninday sumakat so kabandag kang halas. Nganing madara. Pag ang problema, dinara ka sa hospital, pag abot mo sa hospital, dahil magki-anti-venom, rimati ka manggiraray. Tigba ka manggiraray. Oh. Ang mga halas digdi sa mo, Sir Mox, naglalakaw-lakaw na sa tinampo. So mga buaya nga ni iyaw na sa gobyerno. So alas pa daw ngayon. Yugod mo yan. Sige. Makonswilo adi. So mga buaya nga ni iyaw na nga sa gobyerno. So mga halas pa daw na din magralakaw-lakaw naman. Higit BPM. Ilaog taka na ta BPM. So audio mo digi sa ibong tapos sa video para mahiling ka di. Mahiling tang sitwasyon dyan ngunyan sa Albay Cathedral. You know? Makamuro mo din ng bareta. Bata masilibrar kang Teachers Day sa aga. So para tukdo, kasabay so sa iyang duwang halas. Kasabay so duwa niyang alagang ayam, gadaan. Ano nga ang kaso na pwedeng i-file sa korte duman sa kubra? Ano nga ang i-file? Nga
multiple homicide. Ta, sarong maestrang gadan, duwang ayam, pagkaringayakan sa imong mga ang ano ba ngaya? Sa tawo ba ngaya ang double murder. Double murder with physical injury pa ang kaso. O paano kaya niyang pag-file duman sa kaso kang duman sa kubra na kinagat sa teacher na gadan tapos duwa pang alaga niyang ayam. Sige daw. Ano, paano? So mga criminology student pa dyan. Ngaya so kinagat ngaya sa ay so nagadan niya sa gilid kan salog. Ang apod niya kan riverside. So ginadan niya sa lawg kang harong homicide. Yeah. So ginilid so ginadan niya sa gilid-gilid side by side. Oh, no. So nagadan niyang kinagat ngaya kang ano ni? So kinagat ngaya kang layog-layog ang apod niya kan insecticide. Sa gilid niya kang arong homicide, baka side by side tabi mamtuason ang apod ka ito. Sa gilid kang arong side by side. Yo. Pag homicide sa lawg ang kang haraw. Pangyari. O sige daw, PM tabi. Ilingon ta na ang sitwasyon dyan sa katedral. Konsilo ang paita. Pero seryoso tayo na, no? Minsan talaga kaipuhan tang maaraman managad sa mga ospital ta. Malay mo may bigla kita, may mga emergency kita. Kaya tamang piglalauman na may kinagat dyan. Halimbawa, o dyan sa eskwelahan mo tabi, Ma'am Tuason, may kinagat na estudyante. Saan mo dadaraw na ospital na may anti-venom? Takon madara ka man sa ospital ng anti-venom, tigbak man ka sana yan. Kung makusugon ang kamandag kang nakakagat dyan, talagang matitigbak yan. So dapat aram ta talaga yan. Minsan may mga pagkakataon na dahil tamat pig-aasahan baga. Bako? Pag morning wara akong laog, kaya permi ako nakakatutok sa imo. Ayo. Ibig sabihin, half day ka man naglalaog, di 75 ang grade mo kaan. Half day man pala siya. Okay, sige. Alas 8:34 tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Nasa linya na po si PM Tony. Yaon dyan sa Albay Cathedral. PM, maray na aga sa imo. Please come in. Ay, sorry po, sir. Ay. Ito. Alato na ha. Ano sudara ni? Yaon naman sa ibong? Yeah. Lalat, sige. Nailing mo na iyan. Nahiling mo na iyan. Sige, nasa Albay Cathedral na si PM Tony. Ang inapudan kong number, yaon pala no. Yan sa natabi PM. Ano nangyari? Iba so naapudan kong numero PM. Yes, Sir Mox. Nailing mo na. Iba so number na apudan ko sa primero. Sir Mox. Go ahead. Alright, Sir Mox. Diyos marahin na pagkaaga. Diyos marahin na pagkaaga man sa mga palantabay. Nilabot pa sa nadigdi si Governor-elect Mayor Rosal. Ngunyan na pagkaaga para nga nagibuhon ang sarong badal na misa. And then after kayo na itabi, Sir Mox, pinaglalauman na mapaililikan sa iyang certificate of candidacy. Aha, So, ilalatawan tatabi, Sir Mox, ang sitwasyon digdi sa Laugkang Albay Cathedral. Paano initabi, Sir Mox, ng mga supportadores, nagkukulay ason ang palibot kan Albay Cathedral muna na pagkaaga.
dahilan kayo mga nagkarabutan tabi, Sir Mox, na mga supportadores kan gobernador. Aha. Si sayan mga kairiba ni Gob Noel Rosal tabi dyan ngunyan na mga pag-iriba niya man. Yaon digdi na hiling to tabi, Sir Mox, aso na pa sa na ini, na sa iyang mga kalinyada, na nagpasiring digdi sa Albay Cathedral ngayon na pagkagat. Anong oras tabi PM ang misa? Anong oras ang misa? Anong oras? Alam po 8:30 tabi, ngayon na pagkaga, pinaglalaman na po na ni Sir Mox. Okay, so kairiba ni Gob Rosal, so sa iyang agom, si Mayor G? Gari sa nga day pa na inot si Gob. Wala day pa negative na pa na iring presensya ni Mayor G. So ngunyan ang sa panahon na ini paano ng Albay Cathedral? Paano tabi, Sir Mox? Day talang may log sa video pa nagluya sa signal pa dito. Halos gabos tabi, Sir Mox, nagagamit ng cellphone. Yugon mo yan, adi. So, ibig sabihin tabi, PM Tony, na dakulon pa ang nagsusuporta kay Governor Noel Rosal. Roger to that. And kung hilingan mo tabi, Sir Mox, ang luwas maging ang lawag kan simbahan, paano tabi, Sir Mox? Kulay blue na. Roger? Kulay blue? Sabi mo, kulay blue? Roger, nag-asol mo yan ang palibot kan Albay Cathedral. Dahil sa pagruso kay ng mga supportadores ni Governor Noel Rosal. Hanap daw tabi dyan PM kung si Sayang pilitang makaistoryahan, mga supportadores. Sa putunta daw kung natatarayaon sinda dya. Okay. Kamahanap kita digri. Apotada, mahapot daw kita. Taon ni kay asige man ang roroso kay na gabos gusto magpa-picture. Kay Gob. Nahiling mo na yan. So dakol. Halos diri day mo ini magka restore mo taon halos naghihiyawan at nagpapalakpakan dabi, Sir Mo. Pagkahiling yung kay Governor. So dahil magkibang placard ngayon na arog niya kay ini. Negative man tabi, Sir Mo. So nagpapahiling sa nasinda na grabe ang pagsuporta ninda kay Gob na Noel Rosal. Roger to that. And na ining mga supportadores, hali naman ining sa mga, may mga taga-Tabaco, Santo Domingo, and hali sa man lain na banwaan tabi, Sir Mo. So ibig sabihin, bilog na probinsya kang Albay, nagyaran ngunyan sa Albay Cathedral para suportan sa napagpil ni Gob Noel Rosal kan sa iyang COC. Roger to that. Mapapano kayo na dyan sa Comelec? Pero siguro sa luwag siya naman, dahil man makaka-log ng gaduman, talinitado siya ng pinagtutugutan baga. Dahil man pwede. Duman sana sinda sa lawas, so mga supportadores, duman sana sinda sa lawas, ang malog duman, si Gob Noel man sana. Roger. Iyo siya naman ang tutugutan duman na makalaog. Duman sa paagi ka, duman sa pagpapail tagtaod, sabi, Sir Mox, duman sa province office kang Comelec. Ara mo tabi ang huroron sa manungod sa legal na bagay kayan data na pagtukaron tama ko man kita abogado kundi diretso yan ni Gob Noel Rosal na makapag-file ka sa iyang COC. So kung ano pa man sa maabot sa mahapot nga tangyata nag-file, so siguro dahil nakita kan ma-discuss kayan ta usaping legal na yan. So bako kita kan expert sa mga arog kayan ta, so iba kaya tabi PM may mga sa diri man sindang interpretasyon, so abo ta mag interpretar kita kayan ta bako ta man linya yan bako man kita abogado. Kumbaga ang sa nadigde ini ta nagpasiring digdi si Governor Noel Rosal, diretsos niya ang magdalagan, ang mag-file kan sa iyang kandidatura. Hanggang dumanan sa nito. Yan. So nagsasabi, dahil nga pwede, ay dahil kita kan makapagsabi. So halaton ta kung ano ang mangyayari kang pakapile niya kan, kung ano ang mangyayari. Lain ka maligid sa Sir Mox sa area, ang manlain man ng mga organisasyon na nagpapahiling man kan sa ilang pagsuporta tabi, Sir Mox. Talagang makusog pa si Mayor si Gob Rosal adi. Magkigiling-hiling ka tabi, Sir Mox, yaon ang sa inda pang padago sa pagsuporta. Takaulayan pa daw ini na hali itabi, Sir Mox, sa grupo kan mga R4R o ining
Ride for Rizal Group. Sige daw. Sir, good morning, sir. Pwede po ka ma-interview, sir. Sir, alat lang unay makuha kita na sarong Sige alin sa daw. miyembro kang R4R o ining Rizal for Rider for Rizal Group. Magkakaulitan ko nila pagkamanay. Sir, ano po sa pangalan na, sir? Mga kasabay pa si Sir Mario Rizal Victoria, Kambarangay Portito Lawis, Legazpi City. Chairman Pilipino ni. Siya kasabay naman sa organisasyon, grupo kang R4R. Ilang taon na tabi siya, Mox, antes magpunan niya. Good morning, nasa linya po si yan po sa ibong na linya si Sir Manny Moxeya. Lamang tabi? Sir, good morning tabi sa mo. Good morning man tabi. So ano tabi ang partisipasyon nindo diyan ngunyan diyan sa Albay Cathedral? Ngunyan nag motorcade kami, motorsiklo, libot, hali sa embarkadero, pasiring sa Rawis, Dita, San Joaquin, pasiring sa Daraga, Tagas, tapos balik na Rizal Street, balik na sa sa Cathedral tabi. So ano po ang magiging partisipasyon nindo sa pagfile ni Gob Rosal kan sa iyang COC? Kami po magkakampanya kada Domingo. Domingong aga, magmo-motorcade kami, motorsiklo. Bilog na Albay. So, yaon ka mo dyan para sa pagsuporta nindo kay Gob Rosal? Iyo tabi. Iyo tabi. Kay Gob. Ayun. Iyo mangyari ang gobernador ni. Ayun. So, nata po ta ngaya hapoton ka mo. Ngata ngaya ta si Gob Rosal ang gusto manggiraray nindo. Nariparo ko lang. Alam mo, bossing, 34 years ako sa Germany. Nariparo ko lang, malinig ang ngaran ni Gob Rosal. Kaya dyan kita. Ayun. Opo, Kaya pala suportado ninyo. Araw kay Salceda, bako man malinig ang ngaran? Opo, Okay. So iyan na sa sahod ko yan, bossing. Apo. Dual citizen ako, bossing. German, Filipino ako. Ay, very good. Iyo tabi. So ngunyan niya ka na ngunyan digdi sa Albay, digdi sa Ano yun ako sa Legazpi. Nagtatanong akong kahoy kaya ako sa Pilipinas. Very good. Very good tabi. Sige, may mensahe ka po sa mga parantabay. Go ahead tabi, sir. Salamat. Kung ano itataram ko. Mensahe mo. Ibutot na sabi sa mga malinig na politiko. Sayagan, bayad ng buwis, kwarta ng bayan, o Aurelia si Sara. Okay. Sige. Salamat tabi, sir, sa oras mo. Salamat. Salamat tabi sa oras mo. Okay, very good. Okay. So yaon manggiraray pa lang databi ang suporta ni PM kay Gob Rosal? Roger. Yaon manggiraray ang tingnan pa. Dual citizen pala siya. Ining grupo magatabi ni Sir Mox para sa kanaman yang gabos. Ining Al-Quran. Sa diring sa diring esfuerzo, sa diring gastos ng gatabi Sir Mox. Gasolina, isnatan. Ini ang kamabutan nila. Pagpapagin kang pagsuporta nila. Dahil sinda tabi Sir Mox kumbaga daing bayad. Daing bayad na kapalit ining pagpapahiling nila ng pagsuporta maging sa paggasolina and sa iba pang expenses ng mga rides, sinta mismo ang nagpipinance, sinta mismo ang nagagastos tabi sa Mox. Matindi tabi PM gari ngunyan binukag ngunyan na aga ang probinsya kang Albay naman kang araw kaya. Roger ko dahil. Kaya mapapaisip sa mga Albayano. Ang mayormen di magatabi Sir Mox, kung magigiramduman ka, so sinabi kasi bago kan sa tiyang kaulay, bubut tayo din daan sa indang padagos na pagsuporta kasi natabi nagtutubod na malinig ang pangaran. Malinig ang pangaran ni Gob Rosal. Roger. Very good, Adi. Okay, sige. So, yan ang sitwasyon dyan. So, ongoing na tabi PM ang misa. Roger, nagpupuna ang misa mo dyan. Si Mayor G. Rosal, mapailman ngun yan? Very negative pa. Dahil pa aram kung masabay siya ngunyan na pagkaitaw o ngunyan na pagkaada. Taday ko pinahiling ang presensya ni dating Mayor Geraldine Rosal. Iyo. So, nakasabay na ba? Yaw na. Nasa loob na. Mapail naman si Mayor G. Mapail naman ba lang? Mapail naman. Si sayang running mate ni Gob Rosal tabi PM. Nagluluwas na pangalan si dating si Integral.
Si Harold, si dating Vice Governor Harold Imperial. No, job to that. Yung mga inian, naglulos na pangaran tabi Sir Mox. At yan, Yaon duman dyan? sa pagpay. Yaon dyan? Yaon, ito na sa laog kan simbahan na. Dahil ka na makakita dyan. Yeah. So at least, aranta kung sa kayo sa inan rayaon dyan, para sa mga parantabay niya to, matuturugan na ninda. Baka yung ngayon eh. Pero tagtad mas magayon, duman sa pagpile sa COC, ay duman sa pagpile sa Comelec. Roger, duman Okay. sa Pilinon. Sige. And kung si Rizal Baya, so magiging kaalyado kasarabay kayo ni, ngunit na pagkaga. And also, dari ngunyan naman ini, ma-file, bako gari, talagang ma-file naman ngunyan si Congressman Kaloy Loria. Sa 2nd District. Kaya, Loria. yaon man digdi. Yaon man digdi tabi, Sir Mox. Yaon man dyan. Ang mga supportadores. Apera tabi, Sir Mox, ang kulay blue, nagkukulay green man digdi, yellow green, and palibot ng simbahan. So ngunyan sa nanagkay kiarog kan ngunyan inda sa may mga ayun sa tiga halata tabi PM na tiga sabi ko na sa primero daw kang pagfile may mga arog ka yan. Yan sa tiga hanap ko igwa na ngunyan. Sandali hata ibalik tagiraray tabi si PM Tony. So sitwasyon dyan ngunyan sa Albay Cathedral. Di konfirmado tabi mga tugang na si Governor Noel Rosal ang binutuhan kan mga albayano, mapail giraray kan sa iyang COC. PM tabi? So, yan tabi Sir Mox, ano? Mga apo kini, kaganapan di siya atubangan o di sa loob kang Albay Cathedral. So, paano ang Albay Cathedral sa loob ng simbahan tapos sa luwas pa? Padagos kami Sir Mox, sabi ko na nga ang pag-ababutan pa, nakulon pa na nag-ababutan, ngunit na pagkaaga, pagkapahiling mo nila ng suporta, digdi kay Governor-elect Noel Rosal and sa grupo kan mga Rosal. Okay. So, kasud matabi PM, nag-file naman si 3rd District Congressman Didi Cabredo. Kasud napon. Kasud alas 4 pasado, nagpasiring din sa provincial community office. And duman itong hindi kasabay sa iya mga suportadores, mga kalinyada, pamilya, and mga amigo. Tangani man sabayan ining si Kong Didi sa pag-file kan sa iyang COC kasong Kay Riba yata si Mayor Pando Gonzales. Roger, kasabay si Ligao City Mayor Fernando Gonzales, si Vice Mayor Jeff David, and maging si Mayor kan Piodoran ba ito? Si kasabay man. Diyan Trinidad. Yaon man digdi kasupapon. And takulon tabi Sir Mox ng mga bistadong personalidad. Ang kasabay man kasupapon sa pag-file ni Kong Didi Cabredo. So dyan iyan nangyari sa Comelec Provincial. Roger, si retired Judge Cabredo nga kasabay kasupapon. Si Manoling Nuling. Roger, kasabay man duman. Sa pag-file kasupapon, nahiling ka so presensya kasupapon. So ibig sabihin tabi PM full force man si Congressman Didi Cabredo. Roger to that. Full force man so nahiling ka kasupapon, gumaygal talagang ruso man na nagpasiriring digday sa Rabayan sila na nagpasiriring digday sa opisina ng Comelec. So at yan, pagkatapos kang misa, ang tabayan ng taiyan, paghali dyan sa katedral na Gov Noel Rosal, maduma na yan sa Provincial Comelec para mag-file na kan sa iyang COC. Roger to that. Ini ang magiging dalagan sa ining aktibidad na sa inyong gigibuhon nyo na pagkaaga. After kayo ba na misa, mapasiring na ini dyan para mag-file dyan sa iyang COC. Okay, sige. So, yan tabi Sir Mox, ano? And also, nag-arabutan man din kita Sir Mox, so mga barangay official na
hali man sa mga manlain-lain tabi Sir Mox na barangay, yung bigyan barangay Mabinit, barangay hali man sa mga barangay kan apod kini Victory, ini sa mga nagkain ng nagkaaratab kay ini Sir Mox na nag-abot digdi sa Ampangan kang Katedral. Okay. So yan tabi Sir Mox, ano ang mga dugang pang situation report hali digdi sa Albay Katedral. Tony Kinistay, Kasarog kan Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Matindi adi. 9 minutos bago tabi magalas 9 mga tugang mga kabayan. O ilingan na nindo. Probinsya kang Albay. Sabi ko na nga ni, pag usaping legal, dayta na digdi pagururunan, tabako man kita abogado. May mga nagsasabi kaya na dahil naman pwede ngayon magkandidato. Bako kita kaya ng tamang persona na mag-interpretar kan. Maski nga ni abogado, baga kanya-kanyang interpretasyon. Mamburi gada sir, good morning tabi. Birthday mo ngunyan, mamburi gada sir. Happy birthday tabi sa imo. So, ngunyan tabing aldaw, pagkatapos kang banal na misa dyan sa Albay Katedral, si Governor Noel Rosal, mapail po kan sa iyang sertipiko di kandidatura para po Gobernador Giraray, kang probinsya ni Albay. So, yan ang malinaw. Malinaw na malinaw iyan, ngunya na aga iyan, pagkatapos kang banal na misa, tayao na ngunyan dyan sa katedral, dyan sa Albay, dakol na mga suportadores ang nagpasiriring duman. Chatita versus good morning tabi. So dakol ang mga suportadores ni Gov Rosal na nagpasiriring ngunyan dyan. So nagpapahiling kan sa indang bilog na suporta para sa gobernador manggiraray kang probinsya ni Albay. So atyan, ramon tayan kung sisay so mga kalinyada ni Gobrosal. Kung sisay ang vice governor niya, tapos yung mga bukal. Kung sisay. Gari so ibang mga politiko, so ibang mga dating yaong kay Rosal, so iba nagrulokso na. May nagrulokso ng iba. Paglukso, gusto pang bumalik, paano pa man pagbalik mo na may nakaparada na. Mga arog kaya ng mga politiko, kung saan ang sulog, dumansinda. Pero dapat ang natada o kaya may mga maray na politiko, so may mga prinsipyo. Suminatindog kung saan talaga sinda. Pero ang iba talagang politiko, pag nahiling na ngayon, tagilid na. Tagilid na ngayon barko, malukso na yan. Tanganing masave sana siya. Ngani siya ang makaligtas. Pipabayaan niya na sa mga pag-iriban niya. Sana ba ko arog kaya? Sa hirap at ginawa dapat magkakasama kayo. Walang iwanan. Tangon yan, arog ka na nangyari. So hilingon ta kung sara-isay na ang mga masarabay sa linyada mga tugang ni Mayor o kaya ni Gobernador Noel Rosal. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarong dam-dam sa luba ko, katurugan bako kundi si mong boses iyo pala. Serbisyo Asin Reparo.
Mga tugang iguana lang po kita 5 minutos bago tabi magalas 8. So, digdita naman po muna para mintras na tatapuson na sa tuyang programa ngunyan tabing Webes. I-update me manggiraray ka mukha. Mga kaganapan po. Sa mga pagpapail po kang COC. So, mag-agom na Rosal. Mapail ngunyan na mapagkaaga. Mayor G, dyan sa Legazpi. Si Gob Noel Rosal para po sa probinsya kang Albay. Sa pangaran ni PM Tony dyan sa Luwas, dyan sa Albay Cathedral. Siyempre sa pangaran man po kan sa muyang station manager si Maestro nila doon. Kasabay ta dyan ang mga katuwang ta sa programa. Si Madam Maylin kang MBY Dormitory sa Lamatunon. Kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse kang Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo. Si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. And syempre mga tugang yaon man po dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet kay Busbab. Salamat! Mga tugang, mga kabayan, sa ngaran po nindo gabos, mga parantabay niya to, paki-share na lang kan sa tuyang programa, nganing mahiling man po kang iba. Maparam na po muna para mintrasan sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni, unyang pong aldaw kita ni Webes. Atres na kita kang Oktubre taon 2024. Saga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos. Domo arigato. Ringat po kita. Bye-bye. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami,
Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.